Cek kelenturan tegek Muzimu Yakuza panjang 36 ya. Ini yang panjang 36. Ini ruas tertutup ini kurang lebih 115 cm ya. Ruas tertutupnya kurang lebih 115 cm. Yuk langsung cek kelenturannya. Oke, ini ya kelenturan dari tegek Muzimu Yakuza panjang 36. Nah, kayak gini ya, kurang lebihnya kayak gini. Kalau dibanding dengan strong weight lebih kaku Yakuza ya. Lebih kaku Yakuza daripada strong weight. Ini buat bandeng enak, ini buat nila bandeng enak ini. Oke, terima kasih ya.